Labini aphrangsi, media abichung atum aphan apero pilo, pini apor Karbi Anglong arat along puthot nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi pen media athengno, ate birta pachethak athengno kevang nangkok alamthe ke lapu-anlo. Aphrangsi ke nelitum klemrappet, nelitum General Secretary, pu nelitum kedo alangli Kusla Terangpi, lapen Office Secretary, Lovely Timungpi, lapen Publicity Secretary, Alina Terangpi. Nelitum pini nanglitum aphan, mate nanglitum angno media athengno kevang alamthe aputhak nanglitum pen chethan ning hang. Si nelitum kedamtang atum midik ajo nelitum birta longlo. Phuloni ahavar along Howraghat PS kaparlo, police station kaparlo, Borsing Ronghang arong lapen ahemtun Joysing Ronghang lapen Dhoni Ronghang ahemtun along kachobipon ningkan 13 a-osopi aphan oso kachopathedet, laso aputhak nelitum arjulongsi, itum Karbi Anglong Women Justice Forum pen sitame isi ning duklo, lapen ining ta oilo, athe batai batai sitame so-arlo aphan kesung kaike sitame adap ani angsam ta arjulongbom nang, non anta kekom avelang. Laso aputhak apot abangke kedamtang 2023 aningkan ke ningkan isi ateng lo, nelitum ahavar penang an ahavar ke awareness pidamlo. Child labour lapen early marriage aputhak awareness penang an pilo. Media pen chenglok, rong arup asar pen chenglok, sorkari sarkaman pen chenglok, basapi pen chenglok, lasonsi arong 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 nelitum awareness penang an damlo. Social media along ver atum ke theklongpo. Seta labangso awareness abangke rong rup aphan pachinidet, rong gaonbura pen pachinidet, lapen society, self help group, kadokave atum aphan tame pachinidet pen aphi sitame, pini labangso asai langno mate a-ot langno alam abang anta ington nangvelang lapen keklem abang ingtontelang. Kachomatha abang ta ingtontelang, abang ke nelitum ning dukpik. Tangte labangso kachepare chepheleng mate awareness a-program nelitum methang Karbi hejan along, Karbi akhei along heno klemri kertang ephrang sungdetji pu kachethan mek ale ke kopisi dolang. Pini arni ke nelitum ke awareness si damchot. Chethan chepare aphan si nelitum ke damchot. Nelitum aphan ke thang akelap ta ave, thang ake-loss ta ave. Seta pini arni nanglitum karju pen karju thekthe ale abang pini nanglitum abang longlok ketherak meme. Inut chairman ahem kachobipon a-oso aphan pa-pregnant det pu abangke, oso kachopathe longpok abangke lake irresponsible pusi pu lake. Amethang osomar aphan kachepare thekthe, kachepeleng thekthe, amethang aphan kachemathalok, rong rup aphan matha thekthe, keduk langmeme thekthe pu kamatha ajoine, vi aling ta chok, ajat aphan thedet ta chok pu ajoine, ani ong kapachochot le nanglitum methang hem osomar kachobipon aphan kelana nangji kali. Halahai kachethan kachepere kavedet ajoksi pini arni nanglitum keko nanglo. Lasi charjunot lapen charju nangji. Pi apotlo pulote pirthe along nanglitum, rat along nanglitum akethek kere, akethe keding kacheplang chok kechokche. Nangmethang hem pen ingthir nangji. Nangli methang hem pen jongsi ingthirthe pulote rat athengno ke nanglitum kacheplang ke lake. Thang ale ave. Party ahin le klemnon, ajat ahin le klemnon, society ahin le klemnon. Nanglitum si pulo ke, beti bachao, beti padhao. Kopisi beti ta bachao chedetlo, kopisi beti ta padhao chedetlo. Nanglitum ke politics alongsi kedolo. Rat aphan kelang aphan ni thek abanglo. Nangli methang akhi dokok apotsi komatne osomar aphan ta kebiponlo. Seta nanglitum ot adur abang chengarlidet. Lasi ning duk, athema ningkan 13 oso, oso pachopathe det joike kali. Doctor atum nelitum tame laso a-details ta enlo. Oso laso oso kachopathe non chiklo jon throk ra ebenglo pusi nelitum aphan birta nangpilo. Ning dukpik. Mature, adult, arta dopik dopik apenang kedo atum tame oso mahang pathek joike kali. Ta non aso oso ningkan 13 oso, oso mahang pathek kosonlo. Halasi nelitum puji. Lapen nelitum pudam thuji. Labangso osomar heloving pensi nangkedodun. Ha Boiklangso pen dak loni ke heloving. Keduk neso pathek nang, pare nang, pachinidun nang pusi bang api apo atum kamathasi nanglitum do muchot ahem nangchobidunlo. Ning kethe. Thek pathek ponpo, parek ponpo pu aning kethe pensi nanglitum aphan amethang asomar atum nangchobidunlo. Ningkan throk lo kachobidun tang, laso aphrang ke Nowong parok hemsi bidun. Amat halaso ahut parok ala Chomila ahut ake Sothang Jo Hanghai pen masi chevandetlo. Laso pen aphi si alanglitum hem kebidun pusi nelitum aphan nangthan. Tangte methang ahem along ta non ke bang akhei aphan ke bang akhei pulo ilitum pudamlo, bang akhei hem bidunri pu puver di he. Non ke methang ahem alo ke ante. Methang ahem tikup alongsi itum chobidunlo ke ante. Pi apotlo jok van avedet ke. Lasi aning khei no atum ke bang akhei avelo, arleng avelo. Non ke bang akhei pen apar te itum arleng atum si aning khei no ke-ong. Ahem kebi achomar aphan kachinek, kacholangrem, lahai asai loksi keklem. Arnivang ta nelitum komatne hem kedo atum nangkatjui pu tovar abang kelong. Komatne hem ke ahemphu theng ra ta komat nangkatjui thon hai ta dopik. Komatne hem ke ahemphu bang hem kaita, akhei no klem aphan matha damver ta ho, aphan nangkatjui thon. Lahai nelitum arnivang si kelong. Ar lahai a-news pilang lote lang si un-e, ik si un-e. Sa kisuman abostu ke emethang hijan pusi chipakeng pon pajo ta chok pusi lahai ta pakeng pon bomlo. Lasi child labour aphuthak ta penang an awareness pilo nelitum pen ta. Chokasong ahin pen ta. Thekser thekser pini aphan si nelitum kevan vanlo. Thanlo. Karju ke arju prong-i, seta akam abang klempo. Arjuje ta akam abang klemkledet nangsi nangji non abang ke. Non het jong sitame Joysing Ronghang pu alangli ke 75 years arta lo pu kesarlo. Lapen ahem kachobi pon aphansi non abang ke kekoira. Joysing Ronghang ke Dhoni Ronghang apolo, ahem kesarlo, ahemphu ta ahemphulo. Ta het non abang ke apo alar ke asolo. Apo ke kesar budi jeda tahai mene aso abang chepare thek neng ke. Alangli ke pirthe kachechardun abang mati di. Pi apotlo alangli chepare thekthedet ke. Lasi dak ke belek komatne aphan kejong, komatne si choklemdet, konane labang itum pudamde, itum chingya chingminde, thekthek damde. Itum eke son si puji, alangli hem si kedolo. Joysing Ronghang asopo Dhoni Ronghang ahem si lahai osomar banghini ta kedodunlo. Haladak pensi a-problem abang mate alam ki abang nangklanglo. Apotsi aron do, lo, a-act do, laso ateng pen arta kave osomar ahem kachobi aphan kelangrem, kelangrop, lapen lahai sai langno keklem, laso aron ke dokok apotsi laso ateng pen ingsai nangji. Lapen alangli ke arpu pen tame non ateng pulote amethang osomar aphan kechelang thekthe asonsi, amethang ahem kebi osomar aphan chelang thekthe asonsi alangli ke alangphan ta lang thekthe. Apotsi nelitum ke non kali kedamtang anta lason sai langno, ot langno, lahai alam ki keklang adim atum aphan ke itum ke ason kelangle. Apotsi alangliphan ta party anong ta pajunori, party mesen nangji pulote, monit aphan pakengji pulote, alangliphan prapjin pen sai arpu pen abang ke ingthan pon nangkokji. Lapen ingthan vek nangji pusi nelitum abang ke Karbi Anglong Autonomous Council, itum chinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan abang ke, nanglitum channel pusi nelitum abang ke choningri ponlo. Lapen kedo mate alo sami nelitum piji. Lasi non nanglitum channel pusi neli labang ke than ponlo. Lapen non ke Joysing Ronghang aphansi nepchot lang, lapen ahem kachobi pon abang pinso aso aphan kekoi abang ke ningkan 12 pen lang pusi, pini hala ik atum pen itum chingki longlo. Si ningkan 12 oso, ningkan 13 osopi aphan pa-pregnant un ma un-e ma hala ta nelitum lang ponpo. Lapen ladak Joysing Ronghang ahem kedo pinso atum aphan an abang ke DNA abang test nangji. DNA test pulote lake confirmation kave apotsi, komat pen abang si ahok ma pu laso confirmation aphan lo abang ke. DNA ke test ke ason do, okol oso aphan pado, oso padokok DNA, test DNA test ave kali. Kaprek kaprek tame do. Tame non abang ke, komat abang si labangso ningkan 13 oso aphan, oso kapachepathe longlok ma, halaso abang pu abang ke confirm avedet. Joysing Ronghang aphansi non ako ke kinep tang nang. Tame Joysing Ronghang abang ta comment ta nelitum, statement ta nelitum longlo. Neli leke lahai ke choklem ta choklemkle, nephan pi sanyang pin mang pinon, pima nang test nang test non pusi alangli ta kepu ko alamsi itum details longlo. Si la-an ningje kur hai puta alangli ta choklemkle ta tahai. Lapen hala ningkan 12 oso ta choklemdet ta, kosonsi kepachoklem longlo. Aning hang pen kalidet tahai. Si lahai inquiry abang do pameka nangji. Athe kachelem alam kali. Kachelem alam kali lahai abang ke. So arlo aphan arta avepin pen ason oso pachophe longlok pen kali joike alam kali. Nanglitum tangka maha dokok tahai, komane komane aphan nanghu bang tahai. Ajat along ma tangka nangvan nangne, ajat along mane compromise van nangne. Lapen media atum aphanta penang an neli kudaji nangtum ning oiri. Karbi Anglong arat media keklem atum aphanta. Media atum aphanta penang an nongno do. Lasi nanglitum so-arlo arta kave lahai alam ke along abangke nung chepadodunri, compromise nanglitum vanri. Lasi mo apor de klangji komat komat abang si klem ma lapen itum mo apor de nangtum aphan vanji. Lasi kacherap kachetu pulote ilitum bihek pensi cheng nangji. Akethe aphan cherap chore chokche. Konani sarmar tangbo sarpimar tangbo along kacherap do ha chot kali. Lake main issue bena. Lasi nelitum ke non pensi kechenglo. Labangke until and unless abangke nelitum confirmation lahelo kachoklem vek ko abang nelitum abang kumang klem labang jonglong dak detik abang nelitum abang labang itum dedak ko labangke. Lapen lason thakthak si nelitum puji abangke Karbi Anglong arat abangke emethang pen chepakeng konang. Nanglitum khi kedo atum ke kavedet atum aphan biponnon, lo pacharlinon, patheknon. Mo nanglitum sa nangji. Tame non pen jongsi emethang Karbi hejan kedo atum aphan kelang selet, kelang rok, kachenek pensi hem kachebipon pulote laso ahirjuno abangke monit kali. Arnam ahirjuno abangsi nanglitum longji. Si lahai asai ke nelitum nai pu pen le nangtum chere nai ko alam ave, nangmethang pen nangning me nangji. Emethang aning keme abang chiplang senang, bang akhei ke bang aphansi heno chot, amethang aphan ke bang emesen. Non itum ipu kali de, emethang akhei pensi chepaheno de, chepalukson lo de. Bang aphan bang ke bihahi, neli kaita pubomlo. Nangmethang aphan chematha, chematha. Bang aphan ke kepu, lapu bang kali de nangji. Nangmethang akhei aphansi chematha paphrang nangji, bang akhei aphansi pu paphrang nangji, sai non itum bang aphan pulongledetlo. Kaita emethang si chetonlok, chetonlok, chetonlok. Lason pena. Tangka do muchot atum lo pote bilek akam ave. Society mesen nangji aphan klemkle. Kopima khei aphan mesen nangji aphan klemkle. Do atum lo pote khali khei no akrong atovar. Lasi non uve atum kimi kimi no laplo. Komane aphan ke mobile recharge hang ta pidet wa ale cho-endet. Komane aphan ke kaporhi amen pen chohangpo lata le cho-endet. Komane ke mission dorde aphan chohangpo lata le cho-endet. Pulote kopilo dolang ke. Si lahai akamatha abang itum nangtonte tik ke kaprek angkang kethe aphan matha nangne. Pen long ta longle. Lai pudamji long ta longle chun ta chunche. Ta aso so pen ahormu abang itum chepakeng pon sena. Lalo pulote itum akethe dan itum thang, itum akemang atum anu chun lapji. Non ke itum so-arlo aphan man ke pisi charlile, man si pipe. Hala kali, itum man pi pote ipen aber atum aphan kangthur pon. So-arlo aphan man kepi pon thek, hala helo itum akemang abang ke. Itum non puta lahai ave na. Lasi non nelitum puji abang ke, banghini la kepho lo, ningkan 12 pinso so aphan kejong pon, alang aphan ta confirmation abang clear do nangji, lapen inquiry pameka nangji, lapen arloso so akesung kepho abang aphan sitame, non ke pardak lo tahai. Sitame ili pini penap sam neli labang kali nangji. Athe arta avelang aso apot lapen keduk det ahem ahemtun penang apot. Kapameji aphan nangsi non nang itum kadokave cherap nangji. Lapen Joysing Ronghang pu abang ke, sarbura abang ke amethang confess pe. Ini nelitum kajulong ateng kote. Amethang kache-confess kote la belek lang. Methang kache-confess pe. Hala oso si, arloso oso kesung kepho abang si kejong chot. Kether keha pen abang kejong lo mene ke. Si labang nelitum biswas se. Lasi laso alam aphuthak abang ke, nelitum isi besi pupo, lapen mo en kumela pubomlo. Ahem ahemphu, irresponsible. Amethang adai kache-en pameme apot, kachelang pameme apot si labang ke kepho lo. Lasi alanglitum hem isi aphan abang ke, alangli head of the family ke lake non ko ke Dhoni Ronghang penak lo apot, alangliphan si itum abang ke jong nangkokpo. Si alangphan ke aron ateng pen abang ke ingsai pon pame nangkokpo, athe aron do-et lahai aron an ado. Ado ve ta non ke aron chini-et mati di aron do laso ateng si alangliphan abang ke, itum abang ke ingsai pon nangkokpo, so-arlo nelitum song dak kalilo, so-arlo song penap penap di penap langbompo alangliphan ke. Lasi athema kesung si dokok lo ke. Si ahok akangsai piji pute DNA test nangpo, amonit jongdak thek nangpo, jongdak thek lote alangtum sitame jongsi kali pute aning sampo. Halaso osomar banghini vek si choklem pute, alangtum angbong ta itum kapangsam aphan klem nangkokpo. Seta laso ba ahok akeklang dak, akeklar dak abang jongsi alam longle pulote hala muk, hala tangho, hula tangho pu labang ke akangsai longleji. Kedamtang ke suro tongsi matsi kepathi ma, komatsi kepon ma hala abang. Non anta clear longle mati di. Lasi longledet thangjang pu labang ke. Lasi longvek nangji labang ke. Athe arta under 18 lo, POCSO adhara si kekuri pena. Lasi itum awareness pichot, lo aron along tokchot chokche. Aron ketok abang itum abang kachalu thek nangji, akam pi thek nangji. Hala lo pote rat ta chinipo labang ke. Aron do, phere do, ko mari abang nangpo. Seta aron abang tokdetpo akam klemkledet titi. Hala abang lo. Rem pu alam keklang lake, non pen de keklang chot pu alam kalilo lake. Sitame so-arlo aphan kacholangrem alam ke keklang lake, non pen kalilo lasi. So-arlo atum aphan kacholangrem atum aphan non pu-an sitame Karbi Anglong along pu non nohok along pu non sitame ahok akangsai mate capital punishment kipi theklongle. Labangso ahok akangsai kipipedet ajoine si so-arlo atum aphan kacholangrem alam ke ke-ongren ma? Pilo laso aphuthak nanglitum ahin pen pu. Aron atum ta non ke politics si dodet, politics pangchong la. Non ason so-arlo, arlosomar jo under 18 a-case punon, POCSO a-case punon, major minor punon ta, sob ta mane party along, party pensi langdet, politics pathudet. Komane amonit ke la thang ajakong ave pute laphan abang ke bersi, laphan abang ke phasi pino pute pidetji. Sitame komane tangka do muchot, aleng the muchot, thek muchot amonit aphan lo pute party pen, politics pen alliance ason kedo lo pute ha amonit aphan ke. Rule chokche sitame pajok pen ason. Lasi sob along ta mane corruption pute lo te. Lason pen apotsi so-arlo atum kesung kopik kopik tame ahok akangsai longle. Lasi non ke Karbi Anglong arat aphan kechiningri abang ke nangli rong nangli rat jongsi sorkari gaonbura punon, gaonbura punon, isi a-area along jongsi lason aghotona do pulote nanglitum law and order along nangne. Nanglitum pen ingsai non. Hala abang lo, thik itum Sixth Schedule area, itum methang kangsai ajakong do. Lasi ajakong do puke itum chiningje bom tame itum saisi ke. Isi ta law and order mandet, isi ta lahai aphu ardun along mandet. Laso apotsi, ladak ke vanpo abang, aron ingsaipo, vanpo neppo abang. Ke lo nangjipo te abang lo plot po, so monit jui phone po. Thang kangsai ta lo, case dampo, chedam ta chedam ta lanchot. Kape lason charlilo. Neta choklem pulote neta nini thom jok loji. Mo phi sungse. Choklem lepo. Hala non ta choklem lepo. Lalo ison abang ke. Lapen isi a-district mate isi ajat along non sitame kethe keding. Non jong damji. Karbi Anglong Autonomous Council pen ke itum Karbi Anglong kethedung adim lo. Alangtum angho pen chingpu nangji. Non pen ke lason, lason, lason choklem lo pulote latum aphan punishment ke lahelo pu. Alam angho chingpu nangji. Order pinangji latum. Seta pini arni tok ta ghotona dopik tame order pipe ke. Borpung along rape case, Sumila rape case. Sonsi prekjam prekjam phari phari a-rape case osomar atum dolo. Anta pini arni council pen pilo. Bang case pipo, case pitangdetlo pulote laso case kachedamji aphan tangka poisa ra bun la kali. Tangka poisa ta rap nangji. Lagile amethan la nohok ano. Labang rap nangpo sitame itum pacherap nangji abang ke ahok akangsai kipi. Ahok akangsai kipi along masi itum cherap nangji. Tame la ta fail. Na tangka ma clear kipi. Na akangsai alongsi methang si lapu statement strong kipi. Ave. Ahem dampo, sorry, la si hini pidampo, pangsamri. Hala kethilot abang la si hini pen pita reng mati. Ante lake konatlo lake akangsai. Lasi capital punishment pulote monit thidamlo mati di, thilot alar ke thedung ke ba abang punishment nangpi hala abangsi itum pu nangji. Komane komane kerap tam la chole kenai jadi. Lasi kadokave ta klembomlo, aphai nangbomlo si. Kahai no, krongsi onglo itum Karbi Anglong ke. Ako nanghe methang hem tidu vet me chini lake. Ground root non, Karbi Anglong nangpuve kimi atum ko-ansi non keme kedolang ma nangtum chinipo. Mo pina pina, de ke nangli hem osomar si henoji. Neli hem osomar henoji. Labang kematha nangji. Halaso angdeng nanglele ako si itum khang nangpo. Kaheno thak ako aphan ta itum pame nangpo. Ta non laso pasu bang pen tin ta bang ahem alam bang akam. Ikam kali, hu amuk amonit, ha amuk aparty, ha amuk adhorom, lasi itum kurong. Ta kesung kepoye ahut ke hedi halaso alam mang bedaji. Ta Autonomous Council pen ta so dak laso alam bang pu ha ko damtang ta pulo pu nelitum ke. Nelitum ke song chot. Nelitum ke nede chot. Nelitum ke jakong ta ave. Tangka poisa ta ave. Nelitum ke kilu, hekhe ya ta. Setame kesung ahut ke nelitum alongsi vangbom. Chinidunde titi. Chinidunde aphi lake ningdukde. Pi apotlo pulote, methang khei mati. Methang hem osomar kave atumsi kepho. Lasi halaso angdeng abang kethe keding atum lo, kethe kere atum abang, laso abang ang step enangji. Kor Karbi Anglong kopine kopine chesong chokche. Laso aphuthak hamphang atum abang chesong un-an lang. Karbi Student Association pen chenglok hamphang asong kethenei latum henlo. Halatum pen step enangji. Laso aphuthak lo council atum cherap un-anji. Nanglitum klemtha. Nanglitum order pitha, strict action order pitha. Laso atomon nanglo ke alomso si private pulo. Ta nanglitum pen laso strict order ave. Dera apotsi pini arni ke chonpho chonjam lo. Mo jodi nangtum aphu angson nangdulap-i, hai monit atum. Lasi lason khei nodak atum ke ereng ebang akum along ke kethu amek do pulote lake operation pavarpi titi. Lason thotsi ilitum along ta khei no atum aphan abang ke bahera varpi nangji. Anlo pulote laso abemar abang kachi-un avedetji. Lason thotsi non la Dhoni Ronghang pu ahem ta, ahem si laso ghotona abang ke problem abang kadak si nangkangbok apot alangli kethekthe, kachethan kachepere thekthe apotlo. Lasi alangliphan abang ke arhu pen pasun nangji lake rat aphan kachiri tarik kacharong thek abang kali lake nangpu kali. Lapen pasun back nang hala ke nelitum ademand lo. Lapen la osomar banghini atum aphan ta koiri, koi ke aphan nanglitum kopilo problem ke solve unji hala abang matha nangji. Athe laso arloso abang ke mo pini penap penang nangbatbomlo chiklo. Kopine kote atum risk chi-en ma. Halahai ta matha nangji. Lasi laso aphuthak ke pini ke la ghotona lo, kopine aphan nangklang la. Dhoni halahai Ronghang lo ke, kopilo. Dhoni Ronghang ke kopilo keklang? Dhoni Ronghang ke Phuloni along VDC chairman pusi nelitum chini, center along pune pine VDC chairman pusi nelitum arjulong. A details abang ke. Amonit abang kereng ape gong lelang. Alang abang ke alangli lason, si lason pulote, alangli ke mesen keklem kedam mesen pu ajoine si alangliphan isi arpu pilo mati. Ante alang ahem aphan ta alang mesen pini nangji pulo. Lason alam keklang si de nangji pulo. Lasi pirthe kachoklem choklem kle labang ke nelitum ke chinidundelo. Alang hem pensi alam aki abang keklanglo apot alangphan abang ke nelitum abang ke aron ateng pen abang ke pima klem de abang klem nangkok. Lapen Karbi Anglong arat ta matha parsi konon. Lake pini ke komane hem tahai, komane penap ke komane hem tahai, ta laso bostu abang ke un-an ke ilitum. So tomon nangno abang pavir thang anuttin along si lake arpu do. Nelitum song atum along chot kali. Anuttin along si arpu do labang ke. Lapen itum chematha nangji. Lahai pen ta itum aphan ke isi aron nangkachedan nangkapavir iji abemar lo abang ke itum chematha nangji. Hala helo. Si Karbi Anglong arat aphan ta pachinilo. Nelitum ahin pen, lasi so-arlo aphan kerai koma abang. Beti Bachao, Beti Padhao pu slogan lo. Pen so-arlo atum aphan ke non arve kimi pen laire pulote muri hikri ke saro ke itum aphan ijakon nang ave. Lasi education ke itum pulo education ahin paphrang peklo. Non ke thekdamlo pute education ahin ke itum paphrang peklo. Lahai asai langlo pensi itum paphrang long. Arnivang news kelang kali, paper theklong kali, Facebook ke theklong kali, WhatsApp ke theklong kali, kangkur de lahai lo, black news ke theklonglelo. Lahai pensi monit atum henlo laplo. La-an lo itum pen ke.